Ciałki dziwacy. Dopozyrajcie to wideo do końca. Tutaj gramy to Slime RNG update. Padają mi teraz dobre brainnoty. Albo kiedy to slime, a to będzie jako brainnoty. Jestem nie latacie styl, a brainnoty są naprawdę. Dawa! A tak słuchaj. O, to było cool. Co mi daje? Taki ufonski event chodzi mi. Nie wiem, czy to ufonski event. Co ci? A! O! Co mi dawa? Jaki to? Jak to tu pisze, jak mówię? Co ci dawa? Wielki ninja! Teraz nie był dobry. Teraz len taki cerki, becik. Teraz nie był dobry. Nie jest mało lepszy. Teraz nie był lepszy. Spider. Teraz nie był lepszy. Teraz robił wtedy, że mnie to napisał. Ale widzieliście, co mi padło.
Świetnie, Berki. Aż im update to będzie więcej. Albo nie. Teraz mi padają sami nubowie. Ten Spider-Ball dobry. Troje naraz! Kokos troje naraz! Ilacji! Ilacji nataczamy dalej. Trochę mam taką myśl prestację. To sobie na kilka sekund. To muszę mi spojrzeć. Tam sobie. Im pada Petro. Albo on za mną, bo ja za nie chcę stwierdzić. Słyszę, ile to mi się trafi. Jest. Tylko normalny Spider Full. A już chcę mieć myślę. Zawsze. Myszka sobie nie to wideo. Zawsze sobie poszły na YouTube. Może za to nie będzie było. Wróćmy na wideo. Trina, ale teraz macie się cieszyć. Dzisiaj jest sobota. A to wideo widzicie na niebie. Albo sobotę na szybcy. Prawie to rozumie, spadnie z was. Tylko poza ta molka jeszcze nie no. Formularza. Każdy wideo, a tak nie było moje.
Teraz nie talaj dobry. Ten pałuk był najlepszy. Wiecie, prečo som nahrával toľko veľa videí, ja som mal záradku. Mal som záradku naozaj. Dnešní update je like. A mám to tam ukázat, že je to like. Tak budeme prosím do like. Ak vám to nebude vadit do videa. Ten modrý rukav, čo ukazujete. Neviem to like. Zatiaľ afkujeme. Rozhodím tú ruku. Taká kolej panáček. Velike. Neviem, či... To je dobre, prosím. Ale neviem si. Teraz. Ako mi to nevypadlo. Gdzie spod? To dneska nebude like. No trochę już Czech. Pozerajcie najmä Čechovia z takýchto. Nahrávajú takéto dlhé videá. Teraz nie je dobrý. Ten byl úplne dobrý, viete, diváci.
spýtať na jeden sen, či sa vám sníval. Sníval sa vám, že boli také skeny a tam boli hociaké svet. Jeden svet bol. Také dve budovy oproti seba opustené a za nimi išiel nejaký vlak. No tento normálny zo Slovenska. Ten červený. A z tých budov ste počuli tom snu. Strašidelné zvuky. Snívalo sa vám také? Napíšte do komentáru. Tak čaute, uvidíme sa v druhom videu na budúce. Tak čus.